Divina Moraa, omogaka one nigo arwarete ekero arenge korwa egasi, estroke yamoagete, ekero yamoagete korwa iga abwo akagenda agakira akairwa nyagetari, bono nabo achiete agasira. Inche bono omwesimigwa Joel Okeng'o mbuya mono, ase ogocha kong'irera omwana esukuru. Eki inche naki nsabete gioka, naende nakoiraneria ng'a mbuya mono ase ogocha ase ekenyoro kia Nyang'eni. Korokwa Janet Kemunto, omwana oyio ominto orara, iga atiga abana abake batagete ogokonya. Omwana oyo iga okorokwa Elizabeth Nyaera, onyore omoirire admission, lakini rende agaika korwara, tanyara komokonya. Mbuya mono omweshimiwa Joel Okengo Nyambane, ase okoreta okoboko ase efamiri eye. Abana iga oyomo naro ore university, are first year, mbuya mono omweshimiwa ase okoreta obokonyi ase efamiri eye. Abana aba iga mbatakeire ogokonya, mbuya mono ase ogotoma etimu yago, twagokire ase ekenyoro eke iga. Ase omweshimiwa Okengo Nyambane, ase ogotoretera ogokonya gocha ase omochie oyo oito, omwana oyo oito iga arwara, buna arwara bono osirire, bono buna asirire otigire ebinto ebinge, nonye na enyomba aria kwagacha tanyeikeraneti, na abana konyora buna arwarire, omwana iga aka konyora tarakora eschool fees. Igo mbuya mono omwesimigwa Okengo Nyambane, ase ogotoretera ogokonya iga iga. Abange igo bakorwa chiira, buna bakorwa mbari gochia mbaikerani. Gaki omwasimigwa, eke negekono gwakorire goikerania. Nyuma kwamokoreire shopping, kwamokoreire epiisi, igo togogete okogoka gete okonene. Igo omwasimigwa, genderera na omoyo oyio oyio oyio. Igaa abanto ba Nyang'eni kenga twensi twabeire magega yao, ase eng'encho twarorire ogokonya kwao na amaiso. Abande bacha bateba, ogenda pi, togochia nororo ase aye ndogochia, rakini aye nore. Mheshimiwa Okeng'o, twagwekire ng'a mbuya mono, kwanyarire gokonya Nyaera, omwana oyo naende mbabwati nonye kende bakoria iga iga etogwanchete twakamotoria togwatanana, twateba ng'a mbuya mono. Naende togoteba mbuya mono nakonyete omwana onde bwa university ore moino iga iga, naende togoteba ng'a mbuya mono. Nyaera togoteba nyaera obwate esukuru mono, osome, naria mama omino arwe atware chinguru agende ekonda akomentere aseee okoa ekwende pocket money. Etogoteba ng'a mbuya mono, mheshimiwa Okeng'o naende eroundi ende ngokoa tore chikura ekiagera magega yao tore. Inche nkorokwa Pam Ondieki, oyomwabo Nyagosira Nyang'au. Omwesimigwa mbuya mono ase ogocha gotokonya, mbare ororo bagotopromise ngokonya bare lakini mbari gocha baikeranie buna etakeire. Ase ekenyoro tokorigereria buuya, mbare ororo bare chiuniversity okonyete, na intwe ntobwate oyomo oito ore iga ore university, tokagerete ngocha korwa ore ogokonya okwo. Ase oyo o grade ten, togoteba mbuya mono. Oyo Masankunde inche nire echirani, oyo na omwana one osirete okorokwa Nyang'au, ase enka eye obokong'u mboro ororo. Omwana ogenda esukuru Elizabeth Nyaera omochokoro one, egento eke Okeng'o tokonye, amatuko are motwe kwaigure riria twagotebire omwana nkwamokorera ebinto ebiya, omwana asome ache gwekonya amatuko are motwe. Egento eke ase ekenyoro giaito ntogwanchete. Ntogwanchete buya mono, chikura ntokoe, amaene pi abaamate baito bare aa, mbagwanchete mono sana. Abana abake, ase omwana onye one osirete, nabwate abana batato, omwana oyomo nare ekerasi ya P.P two, onde nare university, na oyo nare grade ten, tokonye ase amatuko are motwe twanchete naende twanchete mono. Igo ase amang'ana amange, abaamate baminto. Omwana oyo one osireire omogaka oye, iga iga abwate omoondoko omonene. Gwakorire ase omwana oyo iga Elizabeth, mbuya mono, Nyasaye tiga akoiranerie, na ase ogotacha obonyansi bunya kogororoka. Eschool fees goakana, omweshimiwa mbuya mono naende mbuya mono. Oko nogokonya okonene kwaorokirie ase efamiri eye. 2027 buna egoika, abanto ba Nyang'eni nabo nkorenga ebara ase goaka eblock gocha esore. Bonsi pi, nabo bakobeka ekura esore, na gaki nainwe komwaigure iga mwarorire ogoo ebikoro biaye, igo mwamomanyire. Kende nkeiyo toratebe tatiga 2027 negoika toigwe rioka ng'a nyambane, tai rero rioka twakoigwa nyang'ina. Nigo gwakorire obokonyi, nyaera kwamokonyire shopping, erio totare totabwate, twateba ng'a mbuya mono. Naende eschool fees, ngwatwakanerete omwaka omogima togoteba ng'a mbuya mono. Tomonyore ase etebe, tokore buna tobeke chikura abwo, rioka igo. Omosimi Gacheri Okeng'o, mbuya mono ase ogonkonyera omwana korwa isiko, naende ogenderere botambe nakwane ng'a mbuya mono naende mbuya mono.